Aleksander Ryszka. Ten seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Official stop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 seconds. 30 seconds. 2 minuty. Dwa 40. Wojny, jak na wojnie, zaraz 3 minuty. 3 minuty. Trzy 20. 3:30. 40. Dobrze. 4 minuty cię dowiozę. 3:50. 4 minuty. Ściana na wyciągnięcie ręki jest. 4 minuty. Spokojnie. Otwierasz oczy. Jest 4:05. Masz moc, spokojnie. 4:10. 4:20. 4:20. Spokojnie.
Wychodź. Spokojnie. 4,30. Teraz mi pokaż, ok. 4,40. 4,45. Pokaż, ok. 4,50. 4,55. Pokaż, ok. 5 minut. A ty pořádně nechej. Markusz. Minutes, 3 seconds.